70 шықәса ирзааигәоу, акыр шықәса ақыҭанхамҩа аҿиара аус аҟны аџьабаа збахьоу, зҳәо еиқәшәоу аҭаацәара ду реиҳабы Блабба Рауф Зурбақ-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сиит Кәтол ақыҭа, Кәтол Ҭамшь. Аишьцәа ԥшьҩык ҳаҟан, хҩык ԥсхьеит, сара сзынхаз ауп. Аиҳәшьцәа хҩык, бжьҩык ҳаҟан аҳәсацәа. Сан, саб, саб 64 шықәса шихыҵуаз дыԥсит. Сашьа главный технологс даан, Гала инаркны нахьхьи Гәдоуҭанӡа технологс даан, 24 шықәса шихыҵуаз иааиқәшәеит. Сан Ашьхаҵаа ӷәаӡатәи. Ахноугара шԥаҟаз, усҟан ицәгьан ахноугара, аха саб абӷа иман иаҳа аамысҭа ҳәа дыԥхьаӡан. Технологиа изы ус ҟаиҵон, аӡәы диԥырхагаӡамызт. Нас иара дуаҩнаган, аколхоз аҟынгьы ус иуан, ихгьы дахон, арахә рацәаны ирыман усҟан, аколхоз рахә, уи аҟынгьы иаан, ус хәыҷ-хәыҷы ихы дахон, маҵура ҳәа акгьы имаӡамызт. Аиқәгылара, аибабара усҟан ишыҟаз уажәшьҭа аӡәы иҟалаӡом. Агәылара ҳаннеир, ҳаибабар ҟалаӡомызт, уи ма џьара акы игхама, ма изакәызаалакгьы акы ҳихәар акәын, ма акы ҳахәар акәын. Уажәы закәи, аԥсра даҿызаргьы, уи дубар бзиоуп, дубаргьы дыҟоуп. Ус акәзар, амала еицхыраара ыҟан. Аӡәы иҩны иргылоума, акы даҿума, ацхыраара ахаҳә аҟны иара иаҭахаз адигалон мышкы. Цемент ааигон, 12-15-ҩык ицҳауан агәылацәа. Агәылацәа ицхрааны иҭадырҭәон. Ахаранаҵара са схаан етажны аҩны ҳазгылан, аӷәтәыҩ. Уажәыгьы аӷәтәыҩ ахасыргылеит уи. Сынхара казармеи ԥацхеи аҩны иҟан, аӡәы имоу сыман. Ус иҟан. Сашьа еиҵбы дынхоит, метр 50 уи иахылаԥшуеит. Саби сабдуи иџьынџьуп сызаҳәа. Уи аӡәы идалгьы саҟалаӡамызт, зегьы ахылаԥшуан. Шәасҳәар, ииашамзгьы ҟалап, аха ҳаҟан ачеиџьыка, ачеиџьыка ҩнын. Сельсовет аҟны комиссиа ауама, даҽак ауама, инергон, сан акы лшьон, акәакәшо лшьон, ашьтәа аныршьуазгьы аан, инаганы пату рықәҵаны, ус ирышьҭуан. Аҩны ҳаҟан, аӡәы амла дакны, мамзаргьы акрымбакәаны ҟалаӡомызт уи цашьа. Зегьы бзиа ижәбон, пату ақәырҵон, измамызгьы инеины акрырфон. Ҳара аҩнаҭаҟны есымшаԥы ацә ҳшьуан. Аҩы аҳаԥшьа, ҳаԥшьа хазы, ҳаԥшьа хәҩыра ҳалҵызуаз аҳаԥшьа хазы иҟаҵаны иҟан. Шықәсык ацә ҳшьуан, шықәсык ашьтәа ҳшьуан, шықәсык агәаҟра ҳныҳәон. Ус акәын ҳашааз. Уи ацәгьы егьырҭ ҟалаӡомызт, уи ҳаб ихьамеҭ лакәын, даҽаӡәгьы ихьамеҭ лакәын. Ус пату ақәын иҟан. Анцәа игәра згоит, Анцәа адунеи зегьы ҳахылаԥшуеит. Анцәа дацәымыӷхааит ҳәа узҳәаӡом, Анцәа дсыхәааит ҳәа узҳәаӡом. Есхысҳәаца, уаса шьны аныҳәа амоуп. Ладно, сыҷкәын исҭеит, исышьҭит. Сирхәмарҭа сыжәызқәа. Ҩытәы аамҭа гәхьаазгеит, игәхьаасымгакәа ауаа ыҟан, ауаа ҳаман. Узацәажәозгьы дыҟан, акы уазҳәозгьы даан. Уажәы хәынтәгьы уцануа аӡәгьы дуԥылаӡом. Иуԥылоз аӡәгьы дынхаӡом, иқәҵит. Ахәыҷқәа рааӡон, ус руан. Колхоз аҟны аҭаҭын ыҟан, аҟанҷ ыҟан, абазилик ыҟан, агьаран ыҟан, зегьы ҟарҵон, иҟарҵоз зегьы рџьабаа аӡәгьы ирӡӡомызт. Сара 40 шықәса абригадирс ус зуеит. Аӡәы имааҭ сыздырӡом. Смырӡыц. Наҟ џьара акы изацысҵоит акәымзаргьы, изацысҵаӡом. Избанзар, абни напыла иааиҵеит, абни уиԥырхага, уи анцәа дуԥырхагоуп. Убыс ҳаҟан. Ауаҩы еилкаа иманы дҳалалзар, уи дизааигәахоит. Уи дизааигәахоит, иҳалалуп. Избанзар, уи угәы акы даҿызаргьы, уи цхырааргьы идыруеит, иара ихала дыҟазаргьы, акы изыҟамҵар идыруеит. Ус акәымкәа, дыҟоуп уаҩы ихазын мацара. Ихазын, иҟаиҵаз ҟаиҵеит, иауз иауит, ифеит, игеит. Уигьы зегьы дырзыруит. Ауаа ӡырҵәан усҟан ара Ӡҩыбжьа иааганы Ҭабақәыҭ ҳәа убрахь ихагаланы, аҷкәынцәа, аҷкәынуаа бзиақәа, аҵара змаз, аилкаара змаз, иганы убрахь иршьуан. 37, 36, уи уа Ҭабақәыҭ убрахь ибжьагаланы иршьуан. Аԥсуа цқьа Аԥсны дунеихаан ирӡӡом. Аԥхьатәи ма ашьҭахьтәи ма, зегь дароуп Аԥсны. Иарбан городзаалакгьы, иахьакәзаалакгьы, зегьы иреиӷьуп. Избанзар, уи иара дзааӡаз уи ауп. Дзааӡаз уи есымшагьы ахаҵкы дцон, иақәкра ибар иҟаиҵон, акы даԥырхаган. Ҳаб аҽқәа ныҟәигон, усҟан амашьына усгьы ыҟамызт. Аҽқәа ныҟәигон, аҽы аҟәымҽха почти иаауан. Ирыцқьаны егьины ахкаарахь дәықәиҵон. Нас какалка аныҟәигьы, нас Платон ҳәа дынхон, уахь дцон. Аамҭа игон. Ирыгыз, ирыбзаз еибырҳәон. Ргәы иҭаз еибырҳәон. Уи гәык-ԥсыкала иацәажәон. Егьи нас рхәык ҩаха, нас егьигьы рахь даауан. Ус акәын. Уи ахьурӡы кнаҳауп, уи ахьурӡы ҿкнаҳау даарагьы имфаӡакәа дыршьӡомызт, дцоит ҳәагьы иҳәаӡомызт. Аригьы ус ауп, сабгьы дыршьӡомызт. Изхасҵәҟьа, урҭ ачеиџьыка аҟәыд иабысҭеи аҵегьы, иагьаамҵегьы, убри ацыфара ауп. Убри ауп пату зқәырҵоз. Абысҭа ҿкнырхуа дцар, уи нас инаӡаӡомызт ипату қәҵара. Сабду са схәыҷын, аха иҩны даалон, иӡӷаб лҟны даауан, иҷкәын главный инженерс дыҟан, ашахтақәа зегьы дреиҳабын. Сашьа. Иашьеиҵбы даан, Рысхан ихьӡын. Аҽқәа бзиа ибон. Аҽқәа бзиа ибон, абарахәац, абри ахәҭырчы ҳәа аҽқәа ирыҳәон. Абарахәац чмазаҩхеит ахәҭырчы. Уи иаргьы ихьит. Уи 18 шықәса ихыҵуан. Саб ашьцәа хаҵа дцеит, зегьы сан арахь иаауан, сан илыцхраауан. Сан илыцхраауан, бзиа ибатәу пату иақәырҵон, сан зегьы рзыҳәан ухаҵкы дцааит ҳәа лҳәон. Ларгьы ԥҳәыс бзиан, ԥҳәыс цқьан, аԥҳәыс цқьа замана лыҟан. Ауаҩы ус азыҳәан днеит, уск еилкаатәуп, ма инаралатәуп, ма агәыла ргәы неизырхогьы ыҟоуп, аԥҳәыс ахаҵагьы ргәы неизырхогьы ыҟоуп. Убырҭ зегьы аӡәы иҳәатәы ахаҵара акәын. Саб рыцҳа Даниел иара иҟаратәы зегьы ицәажәаны, инааланы, идтәаланы икрыжәжәо. Ҳани ҳаби Аамеҭ бзиа иббон, ухахьы уџьабшьо ибырымҳәаӡацт. Уи иӡӷабыз, иҷкәыназ усҟан Акы еибырҳәазар иаҳбааит, усгьы иҳаҳарын, аха усҟангьы еибырҳәазар акәхап. Иҟанаҵаз рыԥсы шҭоу уи дыртәы, ауаҩы аҩны днеиргьы дныҟәыргаша, убри есымша, убри акәын изхәыцуаз есымша. Аԥсра анаҟала ауаҩы дзеиԥшразаалакгьы иԥсы дыԥсит, пату иқәуҵароуп. Пату иқәҵаны, иаб дыҟами, иан дыҟами, иашьцәоума, уи есымша хыхь срымҭароуп. Угәылазар, гәылаҵас уҟазароуп. Аԥсрагьы пату ақәын, ачарагьы пату ақәын. Иҟаҵоз пату ақәын, уара пату ақәзар. Уара угьамҭазар, угьамҭам. Физио сцан. Хәымз убра афизио анаҵара сцон, нас ашахта ҳдәықәлеит, ашахта азыҳәан аҵара сцон, нас ашахта срышьҭит, ус азы ԥшьышықәса. Нас в 54-м году аправа згеит. Аправа анызга, нас счёт сызган, сырԥырҵны арахь сааит. Хәыҷык сыцәцон. Аибзиа. Ари сааит, ну, усҟантәи сааит, аҩны саан. Да, ачноума, егьа сыздырам. Сцон, Тҟәарчалҟа сцон усура. Сшцоз ари хозяйка кәацк иааицҵан, аха абри Бзана ҳәа ҳаиасны ицон. Абри Бзана ҳәа арахьынтәи саргьы сцалеит, убра ҳаиқәшәеит. Бзана ҳаиқәшәан, аԥсшәа еибаҳҳәеит, егьит, акласс ҳаицҭан, егьит, ҳаиқәшәеит, егьит, ашьҭахь дцоит ларгьы, ус арахь даауеит, ҳколхоз хазы иҟарҵеит, ҳколхоз, Ҭамышь колхоз, хазы бухучёт даналга, арахь даарышьҭит. Даарышьҭит, иаздырааз ашьҭахь, санлазҵаа салҳәеит. Нас снылашьклаԥшит, егьит, иҳәашьала. Абри шоферский дҭир, справа сымазар саауеит. Ара амашьына, аколхоз машьына аан, ҩыџьа ҳаиҵақәтәарц акәын. Арахь саауеит, абри дызгоит ҳәа убысҟан сгәы иҭаз. Ус аԥшаауа. Нас ишаалаз, арахь сааит, амашьына сақәтәеит, ус ицаауаз. Аха ари жәохә минуҭ, ара Ҭамышь аҷкәынцәа ирацәаҩын. Аи, зегь усуан уи. Сара Бзана исҳәаз егьи сыҟам, урҭ аҷкәынцәа дысцәыргоз. Почти уи ҳшаазгьы, шықәсыки-мшыки бзиа ҳаибабон. Лара бухгалтеран аус луан, абаҭоуқәагьы лара лакәын изыҩуаз. В 55-м году 11 июня дызгеит. Ҳанхон, ҳанцон, ҳшааз. Арыжәтә сырҳәан, арыжәтә сымцап сыҟан. Арыжәтә сцеит. Арыжәтә сшааз ахәыҷы аӡӷаб диит, Ема лыхьӡуп. Аӡӷаб диит, арыжәтә сцан, фымз рыла сгәы сыхьуан, причина ҟасҵан, в общем, сааит. Саан ашьҭахь ари аҷкәын Ҭенгиз диит, нас Ҭамаз диит, еиҵбы Ҭамаз ихьӡуп. Почти дыҟазгон. Хар рымаӡамкәа иақәа дыҟаӡамызт. 17-к амыцыз. Хҭырԥа шкәакәалагьы сымҩасит схы. Аԥсуаа ирасҳәо убриоуп, ари нахыс ашықәс ҿыц игәырӷьо иаԥылааит, еибашьра анцәа иахәмаиршәааит, ахәыҷқәа ирызҳаз аҿар ирызҳауеит, аҿар бзиоуп. Арантәи ателевизор иаабоит ахәыҷқәа еихымц еиԥш ами, аӡәы иуҳәаз акы мап икӡом, ашәаҳәара, акәашара, иҟоу зегьы, уажә еиԥш ахәыҷқәа еиҵагыланы иҟабҵаз Анцәа игәамырхәан, амш бзиа, аҵх бзиа, аибашьра Анцәа идумырбан, аринахыс еидтәаланы ихәмаруаз ҳарҭәит. Ҳара ҳхаан асас, Блабба Рауф Зурбақ-иԥа. Акыраамҭа иҳагымзааит ҳаиҳабацәа. Шәареи ҳареи ҳаиқәшәоит ҩаԥхьа, абзиараз.